Klis, sendal gua mana? Apaan sih, Sur? Sendal lu kagak sama gua, mas mana? Oh iya, bongkar. Wah, ini bagus banget nih sendal. Enak banget buat jalan. Klis, sendal gua mana? Kagak tahu sendal lu gua sama si Mansur no. Ya. Action. Banget nih sandal nih. Klis, sendal gua mana? Apaan sih, Sur? Sendal lu kagak sama gua, mas Mansur no. Ya. Tolol gitu. Tolol banget. Action. Oh, bagus banget nih sandal. Klis, sendal gua mana? Apaan sih, Sur? Sendal lu kagak sama gua, mas Maman no. Masih Maman. Terus Iya. itu sendal siapa? Sendal gua lah. Teng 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 teng. Serang, Klis. Serang, itu tembak musuhnya. Sabar apa, Sur? Dikata gampang kali. Nah, betulan nih ada lu pada. Gue numpang tidur ya. Ya, bocah stres. Tidur mah di rumah kali, jangan di mari. Iya, ngantuk buat gue habis nonton MU. Lah, bocah stres. Tidur mah di rumah. Salah gua. Take kelima. Scene 1. Action. Maju, Klis. Maju. Ulti. Sabar, Sur, sabar. Dikata gampang kali gua di situ nih. Nah, betulan nih ada lu di mari. Gue numpang tidur ya. Ngantuk buat gue habis begadang. Lah, bocah stres tidur di mari, di rumah. Tahu lu, Man. Tidur di mari ngapain? Tidur di rumah ngapain di mari? Tolol. Action. Dah si Maman. Tidur di mari kan enak banget, Man. Macam tak betul je budak ni. Dah si Maman. Tidur di mari udah kayak punya rumah aja, Man. Emang punya rumah. Jangan nyautin. Kagak punya. Dah si Maman. Kayaknya enak banget ya tidur sini. Man, bangun, Man. Cewek nyariin lo tuh. Apaan sih? Bangun sini, bangun apa? Lah, Ustad. ngapain Kirain tidur siapa, sini? Ustad? Ngapain tidur sini lo? Iya, habis begadang ngantuk banget. Bukannya lo bantuin emak lo sana? Iya, Ustad. Udah sana pulang sana, bantuin emak lo. Iya, Ustad. Lah, sendal saya mana ini? Action. Aduh. Dah di sini terus banget tidurnya. Bapak lagi ya apa? Aduh, enak juga ya tidur sini. Pulus banget sini, aduh. Lanjut ke rumahnya mana? Balik ah. Balik ah. Balik ah. Action. Setan lu. Sendal lu. Amu, Klis, no. Apa sih goblok? Muklis, setelah gua lu tuker ya? Kagak tat. Orang gue emang sandal butut. Terus setelah gua siapa yang nuker? Tahu. Lah? Gimana tuh? Action. Muklis, setelah gua lu tuker ya? Kagak tat. Orang gue emang sandal butut. Terus siapa yang nuker sendal gua? Action. Hei Muklis. Gimana ya? Manusia. Action. Terus gimana nih sendal gua? Muklis. Sendal gua mana? Lah. Lah. Bener. Lah, kok sama lu mas sendal gua? Iya. Lupa ya. Terus gimana sendal gua nih? Muklis. Sendal gua mana? Lah, kok sendal gua sama lu, Man? Ini bikin sini. Ya, lu mah. Sendal gua mana, Klis? Nih. Kok putus sih, Klis? Action. Kok putus sih, Klis? Aduh. Action. Kok putus sih, Klis? Tega bener lu malah sendal aduh-aduhnya. Gua gak punya duit. Semaman kalau nangis supaya bocah stres. Dia lupa cuy. Ih, lanjut. Lu yang pada stres. Oh iya. Action. Kok putus sih, Klis?
Tega bener lu. Malah sendal dua-duanya dah. Tapi bohong.